Yes, ikaze idasanzwe kandi abaramutse ndabahena mwiriwe nizere ko mumeze neza nizere ko muguwe neza aho muherereye nizere ko na weekend yagenze neza ni ku munsi wa mbere igenekezo rya 2024 bavyumvikana ko tuba twibereye mu ndwi irangiza ukwezi nuko ikiganiro n'ikina kuri Plaza Gitega Entertainment TV aho maze kuba mubimenyera turaza guhera muri Primus League mbega vyari bimeze gute ku ndwi igira 2026 ubona ko umugwi nka Mamuru waje kuba werekana yuko nawo ukeneye igikombe urukanga ku gikombe ndetse na Frambody Centre yaje kuba ibikora neza kuri stade Ingoma. Turaza guca muri CAF Champions League ku mugabane wa Afrika tubabwire mbega inkino zagenze gute aho ubona ko bari mu gice cya kane gishira icyanyuma. Turaza guca ku mugabane wa Buraya tubabwire mbega ho vyagenze gute aho ubona ko muri amahiganwa 5 bariko barakina ndetse mu gihugu cy'Ubwongereza imigwi ine nka Manchester City ndetse na Manchester United bariko barakina FA Cup muri kimwe cya kabiri gishira icyanyuma turaza kuba tubigarukako. Reka nongenda bahikaze ndabasabe gufitana subscribe ku batarabikora nezere yuko n'abatarabikora mugiye kuba amubikora nivyo bitwereka ko muri abantu bacu nuko Primus League ku ndwigira 2026 ubona ko bari mu kibuga agora ku munsi wa gatandatu Vitaro yariko iranganya n'umugwi wa Top Junior ubusa ku bundi kuri stade Gatwara ndetse ku rundi ruhande ni Message Ngozi yariko iranganya gitsindo kimwe kindi n'umugwi wa Tigrenwa ku rundi ruhande ni Frambody Centre yariko iratsinda n'umugwi wa Magarango Boys kuri stade Ingoma ibitsindo 4-1 ndetse Burundi Sport Dynamic yariko iratsinda uno mugwi wa Musongati ibitsindo 3-2 kuri stade Urunani ndetse ku munsi w'Imana harayi habaye inkino zine nyene Kanza na Titeri kiratsinda no mugwi wa Olympique Stade ibitsindo 2-0 ndetse Atletico New York yariko iratsinda no mugwi wa Bujumbura City byatangaje abatari bake ibitsindo 3-2 ku rundi ruhande ni Bumamuru yaje kubitsinda uno mugwi wa Interstar tabubabare kabisa ibitsindo 5-0 no mugwi Bumamuru ubona ko ari umugwi uramutse ugutsinda ibitsindo biboneka kabisa. Nayo ku rundi ruhande ni Rukinzo yari kiratsinda no mugwi wa Aigle Noir byaje kuba bitangaza abatari bake ku gitsindo kimwe ku ruhande rwa Rukinzo ndetse ku busa bwa Aigle Noir kuri Nkunzi Peace Park Complex no mugwi wa Aigle Noir kugira ngo ubutsindire kuri kino kibuga ca Nkunzi Peace Park Complex ari mu ntara Makamba iwabo biba bigoye cyane ariko uno mugwi Rukinzo utari no mu bihe vyiza twovuga ariko waje kuba kabisa utsinda uno mugwi wa Aigle Noir gitsindo kimwe kubusa nuko vyaje ko bifasha uno mugwi wa Bumamuru kuguma mu kibanza ca mbere n'amata 58 ndetse Frambody Centre nayo mu kibanza ca kabiri n'amata 57 nayo Vitaro yaje kuba yerekana yuko kabisa nayo idashobora kuba ija muri course y'igikombe iza kuba nyuma yo kunganya iza kuba mu kibanza gatatu n'amata 48 Message Ngozi mu kibanza kana n'amata 47 nayo imigwi igiramiye mu kibanza 14 ni uno mugwi Burundi Sport Dynamic n'amata 28 Atletico New York mu kibanza ca 15 nako n'amata 21 mu kibanza nyuma ni Top Junior n'amata 18 mumva ko ari yo migwi igiramiwe inyuma yaho hasigaye inkino zitarenga zine gusa twovuga kugira ngo rino higanwa rya Primus League 2023 rize kuba rirangira nuko nivyo twababwira muri Primus League reka tugerekere ku mugabane wa Afrika aho ubona ko ari zino nkino za CAF Champions League zaje kuba zibandanya guhera ku munsi wa gatanu twavuye ngaho tubabwiye yuko JS Kabiri iza gutana umutwe n'umugwi wa Tunisie wa Espace de Tunis yaje kuba Espace de Tunis yaje kubitsinda n'umugwi wa JS Kabiri igitsindo kimwe kubusa ku rundi ruhande ni Simba Sport yaje kuba itsinda n'umugwi wa Wydad Casablanca ku munsi wa gatandatu igitsindo kimwe kubusa Al Ahly yariko iratsinda n'umugwi wa Raja Casablanca ibitsindo 2-0 ndetse Mamelodi Sundowns yariko iratsinda n'umugwi wa CR Belouizdad ibitsindo 4 kuri kimwe bavyumvikana nizo nkino zabaye muri CAF Champions League nayo muri conference muri CAF Conference League nayo yaje kuba ibandanya kuri no w'Imana mu nka Young Africans yari kiratsinda no mugwi wa Rivers United ibitsindo 2 kuri kimwe Pyramid yari kiranga no mugwi wa Marumo Gallants igitsindo kimwe ku kindi ndetse Monastir yari kiranganye no mugwi nuno mugwi wa Mimosas ubusa ku bundi ndetse Algeria yari kiratsinda no mugwi wa FAR Rabat ibitsindo 2 kubusa biba vyumvikana
nuko ku munsi reka tunyarukire ku mugabane wa Buraya ndetse muri amahiganwa atanu musanzwe mukunda ku munsi wa gatanu twavuye tubabwiye ko hari urukino rudasanzwe kabisa hagati y'uno mugwi wa Arsenal ndetse na Southampton ndetse urukino rwaje kuba rurangira ari ibitsindo 3 ku bindi uno mugwi wa Arsenal kabisa uza kongera gutakaza amanota abiri ubona ko byamaze kuba bikomera hagati y'uno mugwi wa Arsenal ndetse na Manchester City aho ubona ko Manchester City kabisa byaje kuba biyorohera ubona ko igiye kuba yerekana yuko ishobora gutahukana kino gikombe ndetse ubona ko ino Arsenal bikigoye cyane unyuma yaho ubona ko ije kuba inganye ibitsindo 3 ku bindi nuko ku rundi ruhande mu gihugu ca Espagne Barcelona kiranganya n'umugwi wa Cadiz bisa ku bundi ndetse mu gihugu c'Ubutaliyani Hellas Verona kiratsinda n'umugwi wa Bologna ibitsindo 2 kuri kimwe Augsburg mu gihugu c'Ubudagi yari kiranganya n'umugwi wa Stuttgart igitsindo kimwe ku kindi ndetse Paris Saint-Germain kiratsinda n'umugwi wa Angers yisanze ku kibuga cayo ibitsindo 2 kuri kimwe harimo ibitsindo 2 byaje kuba byinjizwa na Kylian Mbappe ku ipasi zose zahawe n'umukinyi Lionel Messi nuko ku munsi wa gatandatu naho Fulham yari kiratsinda n'umugwi wa Leeds United ibitsindo 2 kuri kimwe ndetse Leicester City yari kiratsinda n'umugwi wa Wolves ibitsindo 2 kuri kimwe nyene Crystal Palace inganya n'umugwi wa Everton ubusa ku bundi ndetse Brentford inganya n'umugwi wa Aston Villa igitsindo kimwe ku kindi Liverpool iratsinda n'umugwi wa Nottingham Forest ibitsindo 3 kuri 2 ndetse muri Liga Santander naho Osasuna rikiratsinda n'umugwi wa Real Betis ibitsindo 3 kuri 2 kuri ruhande ni Atletico Bilbao kiratsinda n'umugwi wa Roma ibitsindo 2 kuri kimwe Real Sociedad kiratsinda n'umugwi wa Rayo Vallecano ibitsindo 2 kuri kimwe Real Valladolid kiratsinda n'umugwi wa Girona igitsindo kimwe ku busa Real Madrid nayo igaruka neza ayongera gutsinda n'umugwi wa Celta Vigo ibitsindo 2 ku busa mu gihugu c'Ubutaliyani uno mugwi Salernitana kiratsinda n'umugwi wa Sassuolo ibitsindo 3 kuri ku busa ndetse Torino kiratsinda n'umugwi wa Lazio Roma igitsindo kimwe ku busa Sampdoria iranganya n'umugwi wa Spezia igitsindo kimwe ku kindi nayo muri FA Cup mu gihugu c'Ubwongereza uno mugwi Manchester City yariko uratsinda n'umugwi wa Sheffield United ibitsindo 3 ku busa byose byaje kwa byinjizwa n'umunyarigeria azuki izina rya Riyad Mahrez kabisa biba byumvikana nuko mu gihugu c'Ubudagi naho Mainz yari kiratsinda n'umugwi wa Bayern Munchen ibitsindo 3 kuri kimwe Hoffenheim yari kiratsindwa n'umugwi wa Köln ibitsindo 3 kuri kimwe ndetse Dortmund yari kiratsinda uno mugwi wa Eintracht Frankfurt ibitsindo 4 ku busa biba byumvikana nayo mu gihugu c'Ubufaransa uno mugwi Auxerre yakuranganya n'umugwi wa Lille igitsindo kimwe ku kindi Lens yari kiratsinda n'umugwi wa Monaco ibitsindo 3 ku busa biba byumvikana nuko ku munsi w'Imana haba inkino zibiri muri English Premier League aho ubona ko uno mugwi wa West Ham yari kiratsinda n'umugwi wa Bournemouth ibitsindo 4 ku busa Newcastle yari kiratsinda n'umugwi wa Tottenham Hotspur wa bari kabisa ibitsindo 6 byose kuri kimwe mu gihugu ca Espagne naho Elche yatsindwa n'umugwi wa Valencia ibitsindo 2 kuri kimwe Barcelona yongera kubwira Atletico de Madrid ati twebwe nta yindi gahunda atari gutakana kiri gikombe ca La Liga mu kwitsinda igitsindo kimwe ku busa cyaje kubacinjizwa na Ferran Torres ndetse ku rundi ruhande Mallorca yakatsinda n'umugwi wa Getafe ibitsindo 3 kuri kimwe Sevilla yakatsinda n'umugwi wa Villarreal ibitsindo 2 kuri kimwe ndetse muri FA Cup mu gihugu c'Ubwongereza naho uno mugwi Manchester United nawo waje kuba utana mu mitwe no mugwi wa Brighton ndetse uno mu Manchester United za kuba isezerera nyuma yo kunganya ubusa ku bundi baza kuba ifasha za Tilobi ndetse baza kuba Manchester United za kuba isezerera uno mugwi wa Brighton mu kwitsinda Tilobi 7 kuri 6 zino mugwi wa Brighton biza kuba ifasha uno mugwi wa Manchester United mu guhamvya uno mugwi wa Manchester City muri mukino gwa nyuma gwa final ruzoba igenekerezo rya gatatu ukwezi kwa gatandatu bavyumvikana murumva ko bizoba bimeze neza twavuga ko ari derby yo mu gisagara ca Manchester hariya mu gihugu c'Ubwongereza tuzobona umugwi wa Manchester United utana mutwe n'umugwi wa Manchester City muri FA Cup ku kino gwa nyuma nuko mu gihugu c'Ubutaliyani naho ubona ko Milan yakatsinda n'umugwi wa Lecce ibitsindo 2 ku busa ndetse Inter de Milan yakatsindwa n'umugwi wa Empoli ibitsindo Inter de Milan yakatsinda n'umugwi wa Empoli ibitsindo 3 ku busa Juventus nayo yariko iratsindwa n'umugwi wa Napoli ibitsindo kimwe ku busa naho mu gihugu c'Ubudagi
uno mugwi wa Bayer Leverkusen wakura tsinda n'umugwi wa Leipzig bitsindo 2-0 ndetse Union Berlin yakura tsinda n'umugwi wa Bayern Mönchengladbach igitsindo kimwe kubusa. Fribourg yakese n'umugwi wa Schalke 04 ibitsindo 4-0 mu gihugu cy'u Bufaransa. Uno mugwi Stade Strasbourg yakese n'umugwi wa Stade de Reims ibitsindo 2-0 ndetse uno mugwi Toulouse yakura tsinda n'umugwi wa Lorient ibitsindo kimwe kubusa. Montpellier yakese n'umugwi wa Stade Rennais igitsindo kimwe kubusa. Olympique de Marseille wakratse n'umugwi wa Olympique Lyonnais ibitsindo 2-1 biba byumvikana nuko kuno wa mbere hari amafishi aho ari ndetse mu gihugu cy'u Butaliyano Atalanta kuri mu kibuga none mugwi wa Arsenal igice 2:55 ndetse no kuno wa kabiri no English Premier League za kubibandanya ku 2023 Wolves za kubiri zo biri mu kibuga na Crystal Palace gice 2:53 gice 2:55 naho no mugwi Aston Villa utaramutwe n'umugwi wa Fulham ndetse Leeds United n'umutwe n'umugwi wa Leicester gice 3 z'ijoro mu gihugu cy'u cha Espagne naho no Cadiz zo biri mu kibuga na Osasuna gice 1:53 gice 1:53 nyene Girona yakira no mugwi wa Real Madrid ndetse Real Betis nayo yakira no mugwi wa Real Sociedad gice 4 z'ijoro ndetse ku munsi wa gatatu nyene English Premier League za kubibandanya kwiyondwa nyene igira 33 Chelsea the Blues yakira no mugwi wa Brentford gice 2:45 ndetse West Ham itanamutwe n'umugwi wa Liverpool gice 2:45 nyene ndetse Nottingham Forest itanamutwe n'umugwi wa Brighton gice 2:30 Manchester City na Arsenal batanamutwe n'urukino uza kuba rutwereka mbega Arsenal iri capable gutwara kino gikombe canke ino Manchester City nawe biraza kuba bigenda gute n'urukino rwo kuravugisha abatari bake twavuga yuko tuza kuba tubona umupira umeze neza hagati no migwi ibiri hagati ya Arteta ndetse na Pep Guardiola bano bamenyereza babiri bino migwi biraza kuba bigenda gute ku munsi wa gatatu igice 3 z'ijoro tuzoba twirabira umugwi umeze neza aho ubona ko Arteta avuga ati abakinyi bacu bategezwa kuza babikora twitege yuko biza kuba bigenda neza ni Arteta aza abivuga no menyeza wa Arsenal nuko mu gihugu ca Espagne naho Atletico de Madrid za kuba iri mu kibuga no mugwa wa Mallorca gihe cy'isaha 1:30 aho ni ku munsi wa gatatu Getafe itanamutwe n'umugwi wa Almeria masaha nyene ndetse Celta Vigo itanamutwe n'umugwi wa Elche Rayo Vallecano itanamutwe n'umugwi wa Barcelona gihe cy'isaha 4 z'ijoro nayo mu gihugu cy'u Butaliyano Inter de Milan itanamutwe n'umugwi wa Juventus gihe cy'isaha 3 z'ijoro nuko mu kurangiza reka tubabweze no nkuru ziriko ziravugwa Real Madrid yamaze kuba yimenyesha abasanzwe bakurikirana n'umusore Kamavinga w'umufaransa akinira mu Real Madrid yuko bifuza kumwongera amasezerano ashirika mu mwaka wa 2019 ndetse no mwaka wa 2000 canke mu mwaka wa 2023 bavyumvikana ndetse Carlo Ancelotti nyuma yuko hari hamaze imisi avuga yuko umwaka wari wa nyuma ariko ikinyamakuru Marca candika yuko ngo bashobora kumwongera amasezerano akaguma muri Real Madrid. Kurundi ruhande ni Neymar Junior uno umukinyi wa Paris Saint-Germain maze kuba imenyesha yuko bashobora kumudandaza mu mugwi wa Chelsea the Blues canke mu yundi mugwi wose wo mu gihugu cy'Ubwongereza woba umwifuza ndetse bamwita Choro canke Diego Simeone numumenyereza w'umugwi wa Atletico de Madrid inyuma yo gutsindwa na Barca igitsindo kimwe kubusa yaje kubavuga ati antuka barabimerita gutwara kino gikombe ca La Liga Santander ndetse Lionel Messi nawe ashobora kugaruka muri uno mugwi wa FC Barcelona je avamwo ariko bikavuga yuko ashobora yifuza miliyoni 88 cyane ko ari kinyamakuru Daily Mail. Uno Pedri nyuma yo gutsinda kino gitsindo inyuma yo gutsinda runo rukino n'umugwi wa FC Barcelona batsinda Atletico de Madrid yaje kubavuga amajambo akomeye ati tugiye kuba tugaruka muri no higanwa mugiye kuba mutubona nyuma yaho yaramaze gihe kiriniya atagaragara muri zino nkino Frenkie de Jong ndetse na Pedri baje kuba bagaruka bagaragara muri no rukino rwaje kuba rubahuza n'umugwi wa Atletico de Madrid nuko reka ndabashimye cyane mwese mwadukurikiraniye tugize ko tugiye kuba durira mu ganiro byo hanyuma ciao ciao.